Breakan mo konti. Yan, breakan mo pa, ma'am. Breakan mo pa. Breakan mo pa. Breakan mo. Ayun, ma'am. Ayun, ma'am. Lumampas ka, ma'am. Doon ka. dapat. Okay. Atras ka, ma'am. Atras Break pa. ako. Reverse ka. Akala ko diretso tayo. Di ba may pinupuntahan din tayong isa doon? Oo. Dito, ma'am. Punta ka. May bakante eh. Sayang eh. Breakan mo, ma'am. Yan. Di ba sir, pag Stop. tatapat ko dyan, Dito. ayan yung side mirror. Tapos, Full ko turn. dito. Oo. Okay. Tapos hintayin mo dito. Makita mo yung brake, ma'am. Stop. Yung unang truck. Stop. Yan. Sige, subok. Tama yan. Yung manibela mo, tama. Okay. Pwede mo siyang paatrasin dahan-dahan. Dapat. Full turn, ma'am. Full turn right. Full turn. Sige, full turn. Sige. Yan. Tapos tingnan mo yung left. Kailangan mo yung isang truck. Makikita mo dyan sa left. Sige pa. Pag hindi mo yung nakita, ma'am, masisira yung truck. Sige pa, sige pa. Kita mo ba buo? Hindi. Medyo... Sige lang, konti-konti pa. Maluwag dito eh. Okay. Brake ka. Pag alangan ka man, forward mo konti. Brake. Oo. O forward ka. Drive mo, drive. Yan, left ka ng left. Sige, turn mo ng turn. Yan, stop. Ayan, Okay. medyo kita ko. Reverse ka. Yan, balik mo yung manibela dalawa. Balik. Yan, tama yan. I-right mo ngayon. Alin yung maluwag? Dito o dyan? Dito sir. Okay, i-right mo konti. Yan. Okay. Tapos bawi ulit. Kung alin yung lumuluwag, ma'am, sige. Doon ako babawi. Hindi pa. Gas pa. Brake. Stop. Brake. Stop. Stop. Yan. Kasi yung likod mo dyan maluwag. Pero dito, kaya tingnan mo yung position mo. Tingnan mo. Tabingi. Oo, kabingi. Tabingi siya. Tingnan mo, maluwag dito. Diyan masikip. Dito masikip. Ibig sabihin, ma'am, if kailangan mong i-full turn sa left. Dito sa kabila. Oo. Maluwag yung likod mo dyan, di ba? Full turn mo, full turn. Atras. Atras pa rin. Tingnan mo yung mangyayari. Okay. Sige. Sige pa, konti pa. Stop. Di ba tumuwid siya? Kulang lang, ma'am, sa bawi. Sa bawi sa kabila. Kumbaga na i-turn mo siya ng i-turn pero hindi mo na ibalik.